Tadi bisi mim. Meh tadi aku ngaruk pala tadi. Eh aku ngaruk pala tadi tapi cikgu ngumbai aku angkat tangan padahal aku ngaruk pala gatal pala aku ditu tadi. Lalu aku macha tapi bisi aku salah mimit. Unya bacha aku sekali dah nadai salah. Nama cikgu madah sapa mau cuba ka baka ni. Sapa mau cuba alu ku ngaruh pala ku balu tapi ke tangan ku beketok alu kena karok ku tapi cikgu ngumbai ku ngaruh eh tapi cikgu ngumbai ku angkat tangan nanti ku ketok tapi ku ketok ja. Nama hal orang bukai nadai angkat tangan meh. Bisi angkat tangan tapi Daniel ya tapi apa ya cikgu kan nyuba Daniel enggau Simon ya pandai ke enda. Tapi Daniel bisa pandai mimit tu macha tadi unya alu ajar cigu. Bukan. Unya alu yang ajar Simon, alu Simon tak. Cigu mana sapa mau cuba habis urep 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 bukai bisa angkat tangan nadai. Simon enggau Daniel ka angkat. Dia kan nulak ku padahal. Enti meh kitai angkat tangan ti kitai enda nemu macha baka Daniel enggau Simon mih. Tapi Daniel betul mih. Simon deh. Simon diam ja padahal iya ka angkat tangan. Ya. Ni kawan di China ke bukai bisi angkat tangan tadi? Nadai. Nadai nemu. Nemu tapi enggai aku enda nemu. Bukai ke bukai nya kawan di China bukai nadai angkat tangan. Nadai kena Simon nya nunda aku. Kita tiga aja angkat tangan tadi. Tapi lalu aku enggau betiga enggau aku Simon enggau Daniel. Macha aku betiga aku nya Simon Daniel kami betiga Di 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 sebenar tadi nadai angkat tangan lah ngaruk pala ku maju angkat tangan. Tapi ku tadi aku ka macha udah udah ngaruh pala aku sungai nya enti udah ngaruh pala ka angkat tangan ke nya. Ooh lain kali anang ngaruk pala kitai maya cikgu madah sapa mau cuba ni ne kumbai cikgu. Kela padahal gatal baka nyamuk ke. Okay lah enti nemu mimit anang ngawa ga salah janji kitai berani cuba ti salah cikgu madah. Anak cikgu madah sapa mau cuba lagi nadai ai lalu cikgu ngajar semua tapi aku enggau Daniel ja betiga aku macha sama-sama ku iti. Iya nusun bebaris mih jarak satu meter cikgu madah. Lalu macha semua kami.